Noj qab nyob zoo rau tsoom saib thiab cov mloog, cov niam cov txiv, cov zoo phooj zoo ywg sawv daws. Ntawm no kuv vauv toj siab tham txog kev tsov rog, yuav rov qab los tham txog kob tsov rog rau ntawm Thaib teb thiab Cambodia no lawv tau muaj tsov rog zoo li cas thiab. Es yog li no, kuv yuav coj caw koj kuv peb sawv daws los sib cog saib lawv qhov uas teeb meem pib thaum hauv paus los txog rau tam sim no hais tias lawv cov tsov rog ntawm teb chaws Thaib thiab Cambodia no zoo li cas. Es coj caw cov niam cov txiv, cov zoo phooj zoo ywg sawv daws nej los koom nrog kuv vauv toj siab tham txog tsov rog nyob rau ntiaj teb no, peb sib cog mloog kob tsov rog los yog tias qhov xwm txheej ntawm teb chaws Cambodia los yog tias Kampuchea thiab teb chaws Thaib no lawv tau sib ntaus sib tua zoo li cas, pib thaum twg los lawm no ces kuv yuav muab tham rau nej sawv daws hais tias tsoom phooj ywg sawv daws, hais txog kev tsov rog ntawm teb chaws Thaib thiab Cambodia los yog teb chaws Kampuchea no mas lawv yeej muaj los lawm ntev na. Tiam sis mas qhov pib tshaj plaws ces uas tam sim no nrov tshaj plaws ces yog nyob rau ntawm thaj tsam chaw uas lawv hais tias Preah Vihear. Qhov chaw ntawm no mas nws yog qhov chaw uas thaum ub yeej muaj keeb kwm los ntev lawm no na. Ces raws li keeb kwm qhov chaw ntawm no nws yog cov Khab Maws los yog tias cov neeg Khab Maws thaum ub uas yog neeg Kampuchea, lawv tus vaj ntxwv yog nyob rau qhov chaw ntawd ces lawv yeej ua tau lub tuam tsev na. Qhov tuam tsev ntawm lub thaj tsam chaw ntawd ces yog cov neeg Khab Maws ces yog Kampuchea cov neeg os. Ces yog li no, lawv yeej nyob lub tuam tsev loj loj ntawd yeej ua tau los muaj 900 los rau 1000 xyoo lawm. Ces yog li no, qhov no thiaj li yog ib qho uas lawv tau hais tawm tuaj hais tias lub tuam tsev Hindu ntawm no ces yog Kampuchea lub no na. Thiab thaj tsam ib puag ncig ntawm lub tsev ntawd ces yog qhov av ntawd yog Kampuchea qhov. Ces yog li no, keeb kwm ntawm qhov av thaj tsam no no mas nws yeej muaj los puag thaum 1904 uas thaum ntawd yog teb chaws Fab Kis no tuaj tuav tswj los yog tias tuaj tswj hwm teb chaws Cambodia ntawd, ces lawv yeej tau kos ua daim map los yog qhov phem thij ntawm uas teb chaws Thaib thiab Kampuchea no yeej tau muab kos qhov ntawd los lawm. Ces yog li no, lawv yeej tau kos tseg hais tias ntawm tus dej nyob ze rau ntawd mas muab tus dej hu tias watershed line no, yog watershed line no ces tus dej ntawd muab los yog tias lub roob Dang Red no yog ciam teb, muab ua ciam teb, tiam sis tom qab no no ces xyoo 1907 ib xyoos tom qab thaum lawv kos daim ntawv ntawd tas ces teb chaws Kampuchea nyob rau phais taib kas, nyob rau hauv kev tswj hwm hauv teb chaws Fab Kis no los mas, ces Fab Kis thiaj li tau muab lub teb chaws Kampuchea ntawd rov qab kos dua ib zaug ntxiv tom qab ib xyoos xwb los yog tias peb xyoos, ces thiaj li muab kos hais tias lub tuam tsev tag nrho, tag nrho thaj tsam ntawm lub tuam tsev ntawd ces yog Kampuchea li. Ces Thaib kuj yuav li ntawd thiab, Thaib kuj tsis hais dab tsi ces Thaib kuj tsis tawm tsam na, ces Thaib kuj yuav li qhov ntawd los lawm. Ces lawv daim phem thij los yog daim map ces txawm yuav txij li qhov ntawd los no na. Ces qhov teeb meem tshaj plaws ces yog qhov hais tias zaum tom qab uas 1907 no no ces thaum ntawd Thaib twb yuav los lawm tab sis mas los txog rau zaum no no ces Thaib hais tias Thaib tsis yuav daim ntawd, Thaib yuav daim uas map nyob rau xyoo 1904 no na. Ces yog li ntawd, daim 1904 ces yuav raws tus dej ua ciam teb, ho yog 1907 no ces nws tau muab kos ntxiv ces tsis yog txij tus dej lawm, nws muaj qee qhov txiav raws roob raws hav lawm. Ces yog li ntawd thiaj li tau av ib nyuag tshaj zog rau Thaib sab los mus ntxiv rau lub tuam tsev uas yog Cambodia li no na. Ces qhov ntawd ces nim no qhov Thaib tsis txaus siab ces yog Thaib ib txhia yuav yuav raws daim ntawv uas 1904, ho ib txhia yuav raws daim ntawv 1907 na. Ces yog li no daim lab xub ces yog xyoo 1907 ces yog daim tseem ceeb. Ces raws li kuv hnov xov xwm Thaib teb mas lawv tau tham hais tias daim 1907 no ces thaum ntawd lawv ntshai tuag los yog tias Thaib no ntshai Fab Laaj los yog ntshai Fab Kis ces lawv tsis kam ua tsov rog nrog Fab Kis ces lawv thiaj li lam teb los yog tias thiaj li ua twj ywm tsis hais Fab Kis lawm xwb no na. Ces dhau li ntawd los ces tom qab no xyoo 1962 no ces lawv pab pawg lub koom haum uas ICJ na, koom haum ntiaj teb txiav txim plaub ntug hauv ntiaj teb no hu tias ICJ, lawv thiaj li tau txiav txim rooj plaub no rau Thaib thiab Cambodia nkawd dua ua ib zaug ntxiv, ces yuav raws li daim ntawv uas 1907 los yog daim uas map los yog daim phem thij, daim phem thij lub teb chaws na, ciam teb ntawd yuav raws li daim uas 1907. Ces lawv tau txiav txim hais tias qhov ntawd ces kom yog cia rau Cambodia li. Thaj tsam av uas puag ncig lub tsev Phluech no ces yog av ntawm Cambodia los yog tias Kampuchea li lawm. Es kom Thaib no yuav tsum tso tseg rau Cambodia los yog tias Kampuchea no ces qhov ntawd Thaib ho cia li yuav kiag txij li qhov ntawd los thiab Thaib kuj tsis hais dab tsi li lawm. Ces Thaib kuj tau lees txais hais tias qhov ntawd yog Kampuchea li no na. Raws li xov xwm tau muab tham os. Dhau ntawd los ces los tom qab no Thaib kuj ho rov qab mus hais dua thiab no. Thaib ho rov qab tuaj mus txeeb tuaj mus nam dua thiab ces xyoo 2013 ntawd lawv thiaj tau rov qab mus sib foob rov qab mus sib hais dua. Los lub koom haum uas no ICJ los yog koom haum txiav txim plaub ntug hauv ntiaj teb no kuj tau rov qab txiav txim rau Thaib uas yog tus tso tseg rau Kampuchea dua ib zaug ntxiv thiab. No ces qhov no yog ib qho uas ua rau Thaib no cia li tsis lees txais, cia li tsis lees txais hais tias no ICJ ntawd yog lub koom haum ntiaj teb uas yuav txiav txim rau Thaib ces Thaib tsis lees txais, Thaib tsis lees paub hais tias lawv yog ib lub koom haum txiav txim ncaj nruab nrab ntug no ces lawv tsis lees lawm, ces lawv txawm tsis kam yuav qhov ntawd los no na. Ces yog li no thiaj li ua rau Thaib no thiaj tau pib thaum ntawd los mus na. Ces Thaib thiaj li tsis kam qhov av ntawd rau Kampuchea ces thiaj sib hais qhov txij li qhov ntawd los. Tom qab no kiag los lawv kuj tau tso uas Yingluck Shinawatra ntawd kuj tau mus hais no los tseem yog nyob rau 2013 ntawd los mas ces Yingluck no kuj tau hais tias Thaib yuav tsum tau lees txais qhov av los yog qhov ciam teb uas lawv txiav txim ntawm ICJ ntawd los yog tias koom haum ntiaj teb ntawd yuav tau lees txais qhov ntawd kom tau kom lub teb chaws thiaj thaj yeeb. Tiam sis ho tsis tau xee ntawd los yog tsis tau kos npe nyob rau daim ntawv cog lus tseg ntawd no na. Ces yog li no tam sim no Thaib thiaj li tseem pheej muaj cai los mus tham dua tshiab thiab hloov tswv yim los mus txeeb qhov uas av ntawd ntxiv no. Ces yog li no thiaj li yog ib qho uas kev sib tawm tsam, mas raws li sawv daws hais hais tias nyob rau lub caij nyoog tam sim no ces muaj Thaib no mas muaj ib co mas yuav kom cia li yuav raws li qhov uas koom haum ntiaj teb txais txiav txim, ho muaj ib co no mas ho yuav kom uas yuav li qhov yus xav yus hais xwb tsis pub uas yuav raws li koom haum ICJ los yog ICJ ntawd txiav txim no na. Tsis pub yuav raws li qhov ntawd thiab no ces ob pab neeg teb chaws Thaib sib tawm tsam rau qhov no. Ces los txog rau xyoo 2025 thiab 2026 no no ces tsoom fwv teb chaws Thaib no thiaj li tau hais tias lawv tsis lees paub txog lub tsev txiav txim ICJ no na. Qhov no ces lawv pab tib xej kiag lawm tsis yuav raws li koom haum ntiaj teb txiav txim lawm, lawv yuav txeeb raws li lawv qhov lawv xav tau lawm xwb no. Ces yog li no thiaj li ua rau lawv muaj kev sib ntaus sib tua me ntsis thiab, thiaj li tau ua zoo sib tham ces thiaj li tau uas sau ntawv tso uas cog lus tseg kom muab kob tsov rog no nres. Ces qhov no lawv twb sib ntaus sib tua rau thaum uas nrab xyoo 2025 no los lawm, ces los tau ib ntu no lawv kuj tau muab sau ntawv cog lus tseg kom nres tsov rog lawm thiab. Tiam sis mas qhov tseem ceeb nyob rau lub caij nyoog no no ces thaum lub uas 10 hli vas thib 26 2025 no, ob lub teb chaws kuj tau kos npe sau ntawv tseg nyob rau Kuala Lumpur Peace Accord no, kom lawv tso tseg kob tsov rog los yog tias txhob sib ntaus sib tua ntxiv lawm, es kom lawv los zaum sib tham nrhiav kev thaj yeeb thiab hais daws teeb meem rau saum rooj xwb es txhob mus sib ntaus sib tua tom ciam teb lawm no. Qhov no ces lawv thiaj li tau los sau tsab ntawv cog tseg li ntawd thiab. Los rau lub caij nyoog tam sim no no ces Thaib no lawv kuj tseem npaj tswv yim hais tias lawv yuav tuaj mus txeeb kom tau qhov av ntawd no mas tam sim no Thaib lawv kuj tseem npaj lub tswv yim li ntawm no. Qhov thib ib no ces tsim vaj tsev thiab kev tswj hwm no na. Lawv tsim vaj tsim tsev thiab tso kev, tsim kev zoo zoo thiab ho tso cov neeg tuaj mus ua vaj ua tsev nyob rau thaj tsam chaw uas lawv sib sib txeeb ntawd, tso cov pej xeem Thaib tuaj mus ua tsev nyob rau ntawd os. Thiab ho ua cov tsev raug txim rau tej ntawd thiab ua laj kab tej no thiab. Ces yog li no thiaj li ua rau uas Thaib no npaj lub tswv yim mus li ntawd thiab. Tab tom thaij duab los tuaj mus tsa cov mlom, ua cov mlom loj loj nyob rau tej ntawd thiab tsa chij nyob rau tej thaj tsam chaw ntawd. Qhov thib ob yog kev tso cai rau pej xeem tuaj mus ua vaj ua tsev nyob rau thaj tsam ntawm uas qhov av lawv sib txeeb ntawd thiab. Qhov thib peb yog tshem tawm daim ntawv cog lus. Tam sim no ces Thaib lawv tab tom nrhiav lub tswv yim hais tias yuav ua li cas kom thiaj tshem tau daim ntawv uas lawv hais tias MOU 43 na. Daim ntawv no yog daim ntawv cog lus tseg os, mas kuv tsis tau tshawb fawb zoo hais tias daim ntawv cog lus tseg no nws yog daim ntawv no yog lawv sau los thaum twg lawm, tiam sis ib daim ntawv cog yog ntawd ces lawv tseem tab tom rhuav tshem daim ntawv ntawm no. Ces nyob rau vas thib 24 lub 3 hlis no, lawv tseem yuav los mus vote seb pes tsawg leej pom zoo kom muab daim ntawv MOU 43 no tshem pov tseg, los yog lawv yuav vote feem coob hais tias kom yuav daim ntawv MOU 43 no, ces lawv tseem yuav los vote daim ntawv no no na, raws li xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj hais txog Thaib lub tswv yim. Ces qhov thib plaub na yog uas kev tsim nyiaj txiag thiab fence no ces Thaib tab tom uas tsim cov laj kab hlau na, los yog tias tsim cov laj kab tiv thaiv ntawd na. Nyob rau ntawm ciam teb ntawd ces Thaib xav hais tias txij li twg, ciam teb txij li twg no ces Thaib mus ua cov laj kab hlau, laj kab xov po rau thiab, nrau kev thaiv rau thiab, ua kwj hoob thaiv rau thiab, uas mus cawm koob voos cos rau no na, ua tej nyuag sensor fais fab rau ntawm tej ntawd tiv thaiv ciam teb kom tag thiab no na. Qhov thib tsib yog kev siv tswj hwm pej xeem, hais txog ib yam li tias siv uas kev lag luam lauj, siv tej nyuag heev nga lauj, tej ntawd coj los tawm tsam nrog Cambodia. Xws li hais tias tam sim no Thaib tab tom kaw cov uas ciam teb ntawm Thaib teb thiab uas Cambodia los yog tias Kampuchea ntawd, ces kom tsis pub Kampuchea no cov neeg tuaj ua hauj lwm rau teb chaws Thaib thiab, cov neeg ua hauj lwm rau teb chaws Thaib los Kampuchea kuj muab ntiab mus tsev thiab. Tsis pub neeg tuaj kho mob rau teb chaws Thaib, tsis pub neeg Kampuchea no ua lag luam nrog teb chaws Thaib, muab lawv kaw kev lag kev luam, muab lawv kaw lawv qhov chaw uas sib mus los lub rooj vag, cov neeg mus los ntawd muab kaw tag nrho li no na. Ces qhov no thiaj yog ib qho uas Thaib nrhiav li plaub tsib lub tswv yim no yog yuav nrhiav los tawm tsam Kampuchea, kom Kampuchea los yog tias teb chaws Cambodia no lawv nyoo es lawv tso tseg qhov av ntawd rau Thaib no na. Mas hais txog cov av uas Thaib txeeb no xwb mas tsis yog tsawg os cov phooj ywg, Thaib thiab Kampuchea no sib txeeb mas nws muaj ntau ntu na. Xws li qhov hais tias raws li lub 3 hlis 2026 no cov xov xwm los tau muab tham thiab tso tawm tuaj ces nws muaj ntau qhov chaw li nram no. Qhov thib ib nyob rau xeev Banteay los, xeev Banteay Chey los yog li cas, ces no yog thaj tsam uas muaj kev ntxhov siab tshaj plaws nyob rau teb chaws Kampuchea los teb chaws Thaib thiab lawv qhov uas kev pib soj ntsuam thiab tso cai av rau cov pej xeem no tuaj mus nyob. Qhov no yog qhov Thaib txeeb ze rau ntawm uas ncej ciam teb 46 thiab 47 ntawd no na. Qhov thib ob yog lub xeev Ob Daj Min Che no ces yog muaj kev sib ceg txog thaj av nyob ze ntawm uas An Se International Point of Entry los yog tias Thaib tau tsav cov duab puab uas cov mlom loj thiab tsa chij nyob rau thaj tsam av Cambodia hais tias yog lawv li. Ces thaj tsam no los Thaib kuj tuaj ua li ntawd thiab. Nyob rau lub xeev uas los yog lub thaj tsam chaw uas Phlit Vai Hia qhov pas tas hais los ntawd, ces txawm tias lub koom haum ICJ ntawd tau txiav txim kom muab rau Cambodia lawm los Thaib yeej tseem tsis lees paub, ces niaj hnub no Thaib yeej tseem niaj hnub tuaj mus zov thiab tuaj mus txeeb ces ua laj kab lauj, ua vaj ua tsev lauj tej no thaiv tag nrho. Tiam sis qhov chaw no no ces Thaib kuj tsis tau yog hais tias yuav ua yuav kiag lub tuam tsev uas loj ntawd thiab, tiam sis mas Thaib tuaj txiav ib qho av ze rau ntawm lub tuam tsev ntawd mus lawm no ces Kampuchea tsis txaus siab rau qhov no, Kampuchea tsis pub rau Thaib no na. Thiab dhau li ntawd kuj yog ib qho hais tias lub xeev los hais tias Cas Thab Npus Lis ntawm teb chaws Thaib los yog Phais Lis hauv teb chaws Cambodia los yog tias teb chaws Kampuchea, ces ziag no no ces Cambodia kuj tab tom tsim tus laj kab ciam teb ntawd yog 1.3 kilomev no, thiab npaj yuav tsim cov laj kab thiab yuav ua cov uas tso cov koob voos cos CCTV ntawd rau laj kab thiab, es kom Thaib no lawv nyob deb deb saib xwb los kom lawv paub lawv txhob tuaj zov rawv no na. Qhov ntawd yog qhov uas Thaib lawv tau siv lawv cov tswv yim na. Ces dhau li no xov xwm tshiab tom ciam teb lub 3 hlis 2026 no kuj hais tawm tuaj ntxiv hais tias kev kaw ciam teb Thaib thiab uas kaw ntau lub chaw hla ciam teb rau lag luam na. Qhov no kom ua Kamputha no tsis tau muag khoom lauj, tsis tau yuav khoom lauj, kom Kamputha no txom nyem raug txhob muaj lag luam no los mas. Dhau li ntawd los kuj txwv neeg ua hauj lwm nyob rau teb chaws Thaib thiab. Dhau li ntawd kuj uas no pov npav yuav muab daim ntawv uas MOU 43 no xa rov qab thiab. Yog hais tias pov npav cov neeg feem coob hais tias kom xa rov qab es tsis yuav thim no ces tej zaum lawv yuav muab thim thiab. Kev sib tua me me no ces qhov no kuj yog ib qho uas Thaib teb no kuj tau nrog Cambodia no lawv sib tua. Yog yuav muab piv rau ntiaj teb no mas tseem yog sib tua me me xwb, tab sis kuv hais rau nej hais tias yog hais txog rau peb phaj phwb uas tam sim no Indochina no no ces Thaib thiab Cambodia nkawd sib tua ces tsis yog me no, yog loj lawm os. Siv F-16 los yog siv cov dav hlau 16 mus tua lawv, lawv kuj siv phom loj tua tuaj mus rau Thaib, ces ua rau muaj neeg ploj neeg tuag raug pej xeem coob leej ntau tus. Thaib kuj tau them nyiaj ntau kawg rau cov pej xeem thiab raws li yav tas los peb pom no na. Ces qhov ntawd yog qhov uas lawv hais tias teeb meem me tab sis muab tiag tiag ntsia hauv phais nais ces yeej yog lawv sib ntaus sib tua loj los cov phooj ywg na. Qhov no yog cov teeb meem ntawm teb chaws Thaib thiab teb chaws Cambodia. Ces yog li no, lawv kuj tau nug ib lo ntxiv hais tias, los yog muaj ib co tub txawj ntse lawv kuj tau sib nug hais tias puas yog Thaib mus tua Cambodia cov pej thuam thiab lub tuam tsev puas tag lawm. Qhov no mas lawv tsis tau paub zoo ces lawv kuj nug li ntawd ces xov xwm kuj tau muab qhib thiab qhia tawm tuaj hais tias, los yog muaj cov neeg txawj ntse nyob rau thaj tsam ntawd lawv kuj teb tuaj hais tias kuj tsis yog thiab. Thaib no lawv kuj tsis tau tua puas lub tuam tsev ntawd puas thiab los yog cov pej thuam thiab. Nyob rau 2011 ces Thaib no tua nrog lawv sib tua ces ua rau uas cov txhais mos txwv no thiaj ya mus raug rau lub tuam tsev Phli Vai Hia ntawd to me ntsis los yog tias pob zeb tawg me me xwb, ces kuj tsis tau hais tias yuav muaj kev puas tsuaj puas ntsoog loj thiab. Los rau lub caij nyoog tam sim no los kuj tsis tau puas tsuaj puas ntsoog thiab. Lub tsev ntawd tseem nyob qab tswj hwm ntawm uas teb chaws Kampuchea no na, tseem yog Kampuchea lub tsev uas yav nram ntej lawv siv coj los ua chaw thoob thiauj es cov neeg tuaj saib es tau tau nyiaj kawg li. Ces Cambodia tseem, lub tsev no Cambodia tseem saib li niaj hnub nim no no na. Dhau li no no ces cov pej thuam los uas kuj tsis tau muaj xov xwm qhia hais tias raug tua rhuav tshem li cas thiab. Tshwj xeeb nyob rau tam sim no no ces puav leej tseem zoo thiab. Qhov uas raug no mas yog raug rau uas cov pej thuam uas nyob rau sab uas Thaib teb xwb, ces kuj raug nyob rau thaj tsam uas Thaib no txeeb tau na, ces kuj raug iab tug kuj lov kuj puas kuj ntsoog me ntsis thiab no na. Dhau li ntawd, kuj tau muab nug hais tias Cambodia tab tom npaj lub tswv yim dab tsi yuav los mus tawm tsam los yog tias daws qhov teeb meem nrog Thailand nyob rau zaum no no ces lawv kuj tau muab teb rau kuv hais tias kev siv, ib yam tias kev cai lij choj, siv kev cai lij choj ntawm ntiaj teb no coj los mus tawm tsam nrog teb chaws Thaib, los mus nrhiav neeg pab teb chaws Thaib. Ces tam sim no lawv tab tom ua raws li txoj cai, hais raws li txoj cai raws li daim ntawv uas ICJ no tau daws qhov teeb meem no lawv tau txiav txim nyob rau xyoo 1962 thiab xyoo 2013 no, ces lawv muab ob tsab ntawv no coj los mus hais thiab. Xws li uas tsab ntawv uas no MOU 43 no los ces yog cov ntawv uas thaum 1962 thiab 2013 no ces yog tsab ntawv uas Thaib no yeej tau lees txais paub txog uas teb chaws Cambodia no lub teb chaws thiab qhov ciam teb ntawm lawv qhov ntawd lawm thiab. Thiab dhau li ntawd no ces yog Hun Manet ntawd kuj tab tom mus siv tswv yim mus nrog ASEAN tham, txhawm rau qhov tias ntxias kom cov thawj coj nyob rau hauv teb chaws ASEAN hauv lawv ho yuav tau pab daws qhov teeb meem no thiab ces yuav rub lawv los nrog yawg Hun Manet no sib tham tso yuav nias kom Thaib no cia li tso tseg es tsis txhob mus txeeb lawv qhov teb chaws ntawd ntxiv lawm thiab. Ces ho los tham txog qhov hais tias ib yam li ntawm kev ruaj khov ntawm ciam teb ntawd ho zoo li cas no ces lawv kuj tau hais tias kev thim lub zos ciam teb los border village ntawd Cambodia tab tom uas txhawb kom cov pej xeem mus nyob ze ciam teb. Tam sim no ces raws li yav nram ntej peb pom mas uas teb chaws Thaib no muab cov niam txiv pej xeem Cambodia no laij tawm ntawm lub zos, muab laij tawm ntawm lub zos tawm los mus, ces ua rau cov niam txiv pej xeem Thaib no lawv kuj plam vaj plam tsev plam liaj plam teb thiab lawv kuj chim kawg nkaus quaj kawg nkaus cem kawg nkaus. Tiam sis Thaib no ua heev li heev xwb ces Thaib no rho tub rog tuaj khoo kiag ces xuas kiag cov tsheb kaus tuaj muab tsoo ua nws vaj tsev ntsoog tag nrho ces kaus kiag av kaus kiag kwj hoob thaiv kev kiag thiab ces xov kiag laj kab rau ces ob hnub no ces Cambodia tuaj los tuaj nyob laj kab sab tod ces lawv sib ceg sib ceg sib ceg tag ces rov qab lawm xwb no na cov phooj ywg sawv daws na. Ces yog li no lub caij nyoog no ces uas Hun Manet lawv kuj tso tub rog thauj cov uas tub rog phib xej txawj ntse thiab thauj cov uas riam phom loj tuaj tso tag rau ntawm uas ciam teb ntawd no na. Cov phooj ywg sawv daws, dhau li ntawd los hais txog ntawm kev tswj hwm nyiaj txiag no ces mas teb chaws Thaib los yog Hun Manet no nws kuj tab tom tau siv lub tswv yim uas yaum Thaib no mus sib pab nrhiav, sib koom nrhiav roj, khawb roj nyob rau sab uas puab thab les, puab rau tom thab les, kom nkawd no mus sib koom ua khoo kas ua ke, sib pab khawb roj no na. Qhov no yog nws lub tswv yim nws ntxias kom Thaib no mus ua lag luam ua ke es kom nws ho tsis txhob muaj kev sib chim heev heev nyob rau ntawm qhov uas kev tsov rog uas lawv niaj hnub sib txeeb thiab sib tham rau ntawm no thiab, los yog niaj hnub sib tua ntawm no no na. Thiab dhau li ntawd no ces ho yuav siv kev xov xwm los hais tias siv cov ntaub ntawv los mus tham xws li hais tias siv cov phan thij, cov maps thiab GPS uas lawv thaum ub lawv tau muab cov teb chaws ntawd hais txog qhov ciam teb es Fab Laj los yog Fab Kis ho tau tu teb chaws rau lawv, tu ciam teb rau lawv no ces qhov ntawd yog qhov uas Hun Manet no muab tej ntaub ntawv ntawd coj los mus plhuj thiab thov hais rau ntiaj teb kom sawv daws pab nias Thaib thiab. Ces yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no mus no ces kuv ho yuav los tham txog hais tias ntawm kev ua tsov ua rog ntawm Thaib teb thiab Kampuchea no, kuv yuav muab piv rau peb sawv daws hais tias Thaib teb cov tub rog thiab Kampuchea cov tub rog no tog twg loj tshaj hnyav tshaj thiab sib txawv deb npaum li cas no ces kuv yuav muab piav rau peb sawv daws mloog me ntsis rau ntawm no thiab. Xws li hais tias ntawm teb chaws Thaib no ces teb chaws Thaib no lawv muaj nyiaj ntau heev no na cov phooj ywg na. Lawv muaj nyiaj txog li 5 mus txog rau 7 billion dollar no na, 5 twb mus rau 7 twb nyiaj dollar, yog nyob rau ib lub xyoos twg xwb os. Ces ntau tshaj li Cambodia 10 npaug rau 15 npaug no na, hais txog cov nyiaj txiag yuav coj los siv ua tsov ua rog nyob rau hauv yeej tub rog los yog lawv cov tub rog ces Thaib siv ntau npaum li ntawd thiab. Thaib no tau yuav riam phom los ntawm teb chaws Amelikas lauj, ntawm Suav lauj, Soviet lauj, kuj yuav ntawm Ukraine tib si thiab. Thaib no mas Thaib yuav ntau ntau teb chaws los ces Thaib tseem ho mus yuav cov F-16 ntawm teb chaws Amelikas thiab. No ces Thaib muaj ntau hom riam phom thiab ntau hom cuab yeej ua tsov ua rog no na. Ces Thaib no muaj phooj ywg coob, Suav los Thaib ua phooj ywg rau Ukraine thiab, Russia no los Thaib ua phooj ywg rau tib si, Amelikas los Thaib ua phooj ywg tib si, ces Thaib thiaj mus yuav tau lawv cov riam phom nyob rau ntau lub teb chaws no tib si thiab. Thaib mus yuav cov uas phom loj thiab cov tsheb tua rog ntawm teb chaws Ukraine thiab ne cov phooj ywg sawv daws. Ces yog li ntawd, hais txog kev tswj tsov rog hauv av ces Thaib muaj cov tsheb tua rog no txog ntau pua lub os cov phooj ywg os, tsis yog tsawg na, ntau ib ob puas lub na. Ho hais txog uas cov dav hlau es tswj saum nruab ntug ces muaj F-16 thiab muaj Gripen uas muaj peev xwm tua tau mus deb heev thiab tua ncaj heev thiab ceev heev li no na. Ho hais txog hauv fiav txwv lub no ces Thaib kuj ho muaj cov uas aircraft carrier, cov uas dav hlau, cov nkoj uas loj es thauj dav hlau ua rog thiab thauj cuab yeej ua tsov ua rog mus rau tom fiav txwv ntawd ces Thaib muaj cov no thiab no na. Qhov no ces lub zog ntawm teb chaws Thaib ces thiaj li loj tshaj plaws nyob rau sab uas Indochina no lawm thiab no los mas. Yog yuav muab hais no ces Thaib thiab Nyab Laj no mas yeej yuav luag sib npaug thiab os. Qhov Thaib swb me ntsis rau Nyab Laj ces yog Thaib cov tub rog tsis tawv npaum Nyab Laj xwb thiab na cov phooj ywg na. Ces dhau li ntawd qhov thib ob ho yog hais txog tias ua li ntawd ne, Cambodia los yog Kampuchea ne ho zoo li cas? Kampuchea nyob ntawm teb chaws Thaib no ces Thaib muaj nyiaj txog li 5 twb mus rau 7 twb dollar nyob rau ib lub xyoo. Ho nyob li ntawm Kampuchea no ces nyuam qhuav yog 600 mus rau 800 lab dollar xwb, twb tsis tau nto twb no na. Ces yog li no Kampuchea thiaj li poob qab ntawm teb chaws Thaib no deb heev no na. Ces hais txog kev tswj tsov rog hauv av no ces teb chaws Kampuchea no nws kuj muaj cov tsheb los thaam uas T-55 yuav los ntawm Lav Xias thiab muaj cov uas Type 59 los ntawm Suav. Dhau li ntawd hais txog saum kuj muaj uas cov phom loj thiab muaj foob pob los tias muaj cov BM-21 Grad ntawd, cov ntawd yog cov uas lawv tua ntawm tsheb tuaj mus. Es yav tas los thaum uas Nplog thiab Thaib thiab Cambodia no lawv muaj me ntsis teeb meem rau nram ciam teb ces yawg uas Hun Sen lawv kuj tau siv cov tsheb loj loj thauj cov uas BM loj loj ntawd tuaj zom zaws rau nram ciam teb ces peb yeej pom thiab no cov phooj ywg sawv daws na. Ces yog li no hais txog saum nruab ntug no ces teb chaws Kampuchea ho tsis muaj dav hlau tswj saum nruab ntug no na, tsis muaj dav hlau tua rog saud, tsuas yog lawv muaj tej nyuag helicopter no coj los thauj uas neeg thiab support thauj khoom mus los tej no xwb. Ces thiaj li ua rau uas teb chaws Kampuchea no muab hais txog yam tsov rog los tias sab tsov rog no ces lawv kuj poob qab Thaib lawm deb thiab. Tab sis hais txog kev sib ntaus sib tua nyob rau hav zoov hav tsuag no ces teb chaws Kampuchea no lawv muaj pab xau kas ntau dua Thaib no na. Lawv cov tub rog no txawj ntse rau kev ua rog nyob rau hav zoov thiab nyob rau toj roob hauv pes heev. Ces yog thaum uas lawv mus sib ntaus sib tua nyob rau toj roob hauv pes hav zoov hav tsuag lawm lauj no ces qhov ntawd yog qhov uas teb chaws Thaib yuav xiam piaj, vim Thaib cov tub rog no mas tsis tau nkag mus ua tsov ua rog hav zoov hav tsuag li, tsuas yog nyob tom vaj tom tsev es lawv fwv kom xab nam nkaus xwb ces yog hais txog kev nkag hav zoov hav tsuag thiab nkag rau phwb thij sib txeeb av ces teb chaws Thaib cov pab pawg tub rog yuav swb thiab yuav raug tua yuav poob coob heev. Qhov ntawd yog qhov lawv tau muab vib khob tawm tuaj li ntawd na. Tab sis yog hais txog rau saum nruab ntug no ces Thaib ho muaj cov dav hlau ya mus tua saum nruab ntug tuaj mus ces ceev heev thiab. Tam sim no los Thaib kuj tab tom vas pheem yuav mus yuav ib co dav hlau tua rog ceev ceev los ntxiv thiab no ces qhov no yog ib qho uas teb chaws Kampuchea thiab teb chaws uas Thaib no lawv kuj muaj teeb meem muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus sib ntaus sib tua los zoo li qhov xav ntawd qhov kuv tham ntawd no na cov phooj ywg sawv daws na. Ces dhau li no peb ho los tham nyob rau nqe ntawm no thiab hais tias teb chaws Suav no lawv ho ua cas lawv ho hlub teb chaws Kampuchea ua luaj es lawv ho pab tau riam phom thiab nyuag ub pab kos ua tsov ua rog los yog tej nyuag cuab yeej ua tsov ua rog no rau Kampuchea ntau tag npaum. Ho ib yam li Meskas no, Meskas ho pab li cas rau teb chaws Thaib no ces kuv yuav muab coj los piav rau koj kuv peb sawv daws mloog. Hais txog qhov uas Suav pab Kampuchea los yog Cambodia no mas, vim yog tias Suav no kuj xav hais tias Cambodia no yog ib qho uas ib tug member los yog ib tug nyob rau hauv pab pawg ASEAN, pab pawg ASEAN hauv no no. Ces yog li ntawd teb chaws uas Suav no lawv thiaj li tau pab hais txog tej nyuag luav theem los yog cov nyuag tsheb ua rog, nyiaj txiag mus rau phom loj thiab mus rau cuab yeej ua tsov ua rog ntau tsav ntau yam kawg. Qhov ntawd yog Suav pab rau Cambodia. Ces Suav kuj siv zog nias Thaib kom uas Thaib no tsum, vim hais tias Suav kuj muaj kev lag luam ntau nyob rau teb chaws Thaib ib yam nkaus thiab. Ces qhov no Suav thiaj li nias teb chaws Thaib ntau dua es pab Cambodia ntau dua no na. Ces yog li ntawd qhov uas nyob rau ntawm Thaib ne, Thaib ho muaj Meskas yog tus pab, vim hais tias Meskas yog Thaib tus qub phooj ywg yav nram ntej. Ces ziag no los Meskas tseem muaj cov tshav rog nyob rau teb chaws Thaib tab sis tsis muaj cov tub rog thiab tsis muaj cov cuab yeej ua tsov rog lawm xwb na. Ces yog li no no ces qhov Meskas pab Thaib no mas Meskas yuav tsis muab dav, yuav tsis muab tub rog tuaj mus pab tua kiag, tab sis Meskas no yuav muag cov dav hlau F-16 no rau Thaib no coj tuaj ua tsov rog tua teb chaws Kampuchea, txhawm rau qhov tias kom seb puas yeej Kampuchea pom tiv thaiv tau Suav, tsis txhob pub Suav tuaj nyob ze rau ntawm teb chaws Thaib thiab. Qhov ntawd yog qhov uas teb chaws Amelikas no lawv lub tswv yim ces lawv thiaj tsis xav pub kom teb chaws uas Lav Xias no tuaj thiab teb chaws Suav no tuaj koom tes los tias tuaj nres cuam tshuam nyob rau hauv kob tsov rog los yog tias qhov daws teeb meem ntawm uas Kampuchia thiab teb chaws Thaib no na. Ces qhov ntawd thiaj yog qhov uas teb chaws Suav no xav pab rau teb chaws Khab Mem los yog teb chaws Kampuchia heev, ho Amelikas los Amelikas kuj ho xav pab teb chaws Thaib heev no na. Ces raws li lawv kuj tau muab hais hais tias kev sib cog lus ntawm ASEAN no mas nws kuj tau hais hais tias nyob rau Nyab Laj lauj, Indonesia lauj, Malaysia lauj no ces lawv yuav tsum tau ceev faj na. Vim hais tias nyob rau niaj hnub no no ces Suav tab tom tuaj muaj npuas npaj los yog tias muaj hwj chim nyob rau hauv uas no pab pawg ASEAN. Nyob rau ASEAN los Indochine hauv no ces Suav tab tom muaj hwj chim los yog tias muaj hwj chim nyob rau hauv no, nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Ces yog li no, hais txog qhov uas yuav kom Suav tuaj pab Thaib los Suav tsis tuaj pab nyob rau lub caij nyoog no, yuav kom Suav no tuaj pab Cambodia tua Thaib los Suav yuav tsis pab tua thiab. Tab sis Suav yuav siv nyiaj siv txiaj siv lwm yam los mus pab teb chaws Cambodia, ces kom Cambodia no siab loj es tso tseg kev tsov rog tsis txhob muab ua mus ntxiv. Qhov no yog lawv lub tswv yim kev sib pab hais txog daws teeb meem no na cov phooj ywg na. Dhau li no ces kuj tau muab nug ib lo lus hais tias vim li cas Suav thiaj li ho hlub thiab Cambodia heev no ces qhov no pas tas kuv twb muab tham me ntsis lawm. Mas vim yog hais tias teb chaws Suav no lawv yog phooj ywg zoo rau Cambodia thiab lawv kuj ua lag luam nyob rau teb chaws Cambodia ntau thiab. Tshwj xeeb Suav kuj tuaj ua ib qho chaw nres nkoj nyob rau teb chaws Cambodia, qhov ntawd mas ze rau ntawm Thaib thiab no ces Suav tuaj ua lag luam ces Suav thiaj li tuaj mus ua tau ib lub chaw nres nkoj rau tom thaj les ze ze rau ntawm Thaib thiab. Tsis tas li ntawd no los teb chaws Suav no ces lawv kuj xav kom tau nkag nrog pab pawg ASEAN thiab, kom lawv muaj phooj ywg nrog pab pawg ASEAN thiab no ces Cambodia thiaj yog ib lub uas Suav no tau nkag tuaj mus zoo thiab thiaj mloog li Suav hais, vim hais tias Amelikas no tau muab no tso tseg, muab Cambodia no thiaj li tig xub ntiag los mus rau Suav ces Suav kuj thiaj li tig loo los mus pab rau thiab. Ces zaum no Suav ua tau ib lub chaw nres nkoj nyob rau sab uas thaj les puab ntawm Thaib thiab uas Kampuchea nkawd ua ke rau qhov ntawd. Ces yog li ntawd hais txog sab kev lag luam no ces Suav no muaj lag luam ntau nyob rau Kampuchea thiab muaj ntau nyob rau teb chaws Thaib thiab ces tsis xav kom nkawd sib tua, vim nkawd sib tua ces yuav ua rau Suav cov lag luam no yuav nres thiab, ces Suav thiaj tsis xav pub kom nkawd ua tsov rog. Ces raws li peb pom ces thiaj tias Suav no muab tau ib qho nyiaj tuaj mus tsim ib lub zos tshiab rau Cambodia, kom Cambodia cov pej xeem uas raug Thaib muab ncaws tawm ntawd kom lawv muaj vaj muaj tse nyob. Qhov ntawd yog qhov lawv tau tham li ntawd thiab. Cambodia tus kheej kiag los lawv yog ib tug member nyob rau hauv koom haum ASEAN thiab ces Suav no muaj muaj teeb meem nyob rau tom uas thaj les tsis taib rau tom Mab Has Xab Mus Pacific es ze rau Thaib thiab Nyab Laj thiab uas nyob rau Nyab Laj thiab uas Suav thiab Philippines, Nyij Pooj, Kaus Lim cov tom no. Nws muaj muaj teeb meem rau tom no ces Suav thiaj li yuav tsum tau nkag rau hauv kom muaj uas thaum twg lawv hais txog kev sib tawm tsam ntawm ASEAN, cov uas tom cov thaj les nyob rau puab ntau ntau lub teb chaws tod Suav pheej mus txeeb txeeb tod ces kom thaum twg lawv sib koom hais lawv vote nyob rau hauv uas koom haum ASEAN hauv no los kom muaj Cambodia no pab txheem teb chaws Suav no los mas cov phooj ywg sawv daws. Ces qhov ntawd yog qhov paub mais no cov phooj ywg sawv daws na. Es yog li no, hnub no no ces thiaj li pom hais tias Suav tseem tshuav ib qho kev lag luam uas One Belt One Road no yog. One Belt One Road no ces qhov no yog ib qho uas Suav lub qhoov kam loj tshaj plaws yuav ua cov kev tsheb ciav hlau tuaj mus kom thoob teb chaws ntiaj teb no ces tuaj mus phaj ntawm Cambodia ib zaug ib qho thiab tuaj mus ua cov tsev, tuam tsev loj loj es yuav ua cov office uas txhawb nqa tias saib xyuas cov kev tsheb ciav hlau ntawd rau teb chaws Cambodia thiab. No ces tej no ntau tsav ntau yam uas kuv muab tham dhau los no, puav leej yog lawv cov tswv yim uas no lawv tau sib tuav tswv yim thiab sib hais sib daws cov teeb meem kom tag xwb no na. Dhau li ntawd los teb chaws Suav no lawv kuj xav kom uas no Cambodia los yog thaj tsam uas Indochine ntawm no muaj Suav cov phooj ywg thiab, es kom tsis txhob sab no tsis txhob raug Amelikas tuaj yuav tag nrho, Amelikas tuaj ua cov uas yeej tub rog loj loj rau sab phaj phwb ASEAN no los yog uas thaj tsam uas Indochine ntawm no na. Qhov ntawd yog Suav cov tswv yim lawv pom ces lawv tsum muab cov teb chaws nyob puab Suav los yog ze Suav ntawm no tus twg nyiam Suav ces lawv yuav muab rub kom tag nrho nrog rau Suav ua ib teg ua ib pawg ces tsis pub kom ib tug mus ua xaim lab rau tus sab tod tus sab pem li. Qhov no yog qhov uas lawv tau muab tham thiab lawv cov tswv yim lawv tau hais li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws. Mas hais txog kev tsov rog ntawm teb chaws no Cambodia thiab teb chaws Thaib no ces kuv hais rau nej hais tias lawv yeej sib ntaus sib tua me ntsis lawm thiab yeej muaj keeb kwm li cov pas tas kuv tham dhau los ntawd. Yog yuav muab hais tiag tiag ces Thaib teb no ces puag thaum ub mas lawv txawm yog tias tsis muaj ntaub ntawv xees no los lawv yeej hais tias lawv tau xees. Tsis muaj li cas cog lus no los lawv yeej muaj cog lus, thaum ub yeej muaj cog lus nyob rau koom haum ntiaj teb tas lawm ces zaum no Thaib los Thaib kuj ho xav tias hnub no Thaib khov lawm ces Thaib yuav txeeb rov qab pauj thaum i Flaaj tuaj txeeb rau uas Cambodia ntawd ces Thaib yeej xav li no na, raws li yus ntaus nqi na ces Thaib thiaj li nrhiav teeb meem tas zaj tas zog li no thiab no na. Ces yog li ntawd hais txog kev tsov rog ntawm teb chaws Thaib thiab teb chaws uas Kampuchia ob hnub no los lawv yeej tseem sib hawv tas zaj tas zog yuav sib tua pov tseg li ub li no thiab no ces cia hnub tshiab kuv mam ho rov qab tham dua zaj tshiab no cov phooj ywg na. Hnub no tsuas yog tias kuv pib tham me ntsis keeb kwm thaum i los txog rau tej nyuag xov xwm tsov rog me me no xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais txog kev tham txog tsov rog ntawm ob lub teb chaws no ces hmo no kuv vauv toj siab tham txog tsov rog ntiaj teb kuv tsuas muab tham li no lawm xwb. Es hmo tshiab no ces kuv mam ho tham dua lwm tsav lwm yam kev tsov rog ntiaj teb no rau koj kuv peb sawv daws mloog ib thaj tsam ib qho chaw ib pab pawg zuj zus no tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb sib ntsib dua.